Ya. Hari ini kurang bagus ya. Kalian lambat sekali gitu loh. Tolonglah. Wah, itu karena ini ya efek. Wih. Oke, jangan lupa subscribe. Good pagi, selamat morning. Hari ini nggak terasa kita sudah sepedaan ini membuat video dari awal sampai dengan sekarang. Ini adalah sepeda, ini adalah video yang ke-90. Wow. Nggak kerasa dari mulai pakai aksi di track downhill, pokoknya paling nekat se-Indonesia Raya. Kemudian hari ini di video yang ke-90 ini kita mau review sepeda baru, sepeda wetonan lama tapi baru. Oke, kita akan coba track session ke berapa tuh? 9. Track session 9. Kita coba lihat ya, hari ini ada 2 sepeda track session 9 sama kita mau coba Santa Cruz nomor 4. Wow. Gila-gilaan ya. Go! Gak bawa saya. Di bawah gudang cara mesin saya itu. Banyak bawa belakang aja. 10 dari modifnya. Oke ya, kita sekarang tanya Pak Buldog ya, dia hari ini di episode 90 ini juga ganti sepeda. Langsung nggak tanggung-tanggung DH. Nggak tahu cara pakainya, tahu atau enggak ya? Kita cek dulu. Oke, gimana Pak Ketut ini pakai DH di trek Pinang? Rasanya gimana nih? Wah, memang benar kata orang. Pastinya Yahud ya. Kalau kata pakar sepeda, rider itu harus 2 komponennya. Oke. Kalau emang tidak punya skill, harus didukung dengan perangkat yang bagus. Bagus. Kalau punya skill, perangkatnya bisa biasa. Nggak usah Dan bagus-bagus. saya itu adalah golongan yang keduanya. Golongan nekat. Skill punya, perangkat oke. Oi, ini ganteng sekali. Gak tanggung-tanggung dia langsung ganti track session ya. Barang lama, stok baru. Oke, kita ikuti setelah ini ya. Kita ikuti dia. Go. Yuk. Oke. Kita kasih jarak. Juga lincah ya. Oke, di depan kita track session Buldog memberikan jarak kepada Hari the Pretas tabletop session. Oke. Garden Rock. Mantap. Drop tangga. Enak.
Nice. Dengan speed yang rendah tetap diambil sama beli ketut. Wih. Yoi. Terbang session track. Sepertinya sudah mulai menikmati sepedanya. Oke. Kasih jarak dulu. Finish session. Jarak. Piye kok lemah ini? Lemah, Pak. Tidak dalam performa terbaik, guys. Biasanya kalau cuman Pak Robi lewat nih, sekarang lagi nggak fit nih, lagi nggak fit, guys. Oke, gimana tuh? Hari ini kurang bagus ya. Kalian lambat sekali gitu loh. Tolonglah. Wah, itu karena ini ya efek, efek ganti weapon dia sombong kali ini. Oke, kesan saya naik sepeda ini mantap ya. Lebih empuk, corner-cornernya lebih enak, untuk dropnya lebih mantap, stabil, enteng ya. Jadi kesannya ganti sepeda ini cocok lah, mantap. Ribonnya? Ribonnya oke. Handling? Semua grup set saya masih pakai grup set yang lama, jadi pindah tempat aja dari trek ke Santa Cruz nomad ini. Jadi saya hanya ganti di hub belakang aja, ukuran 148. Kemudian di BB nya juga ganti, bukan pakai press fit tapi pakai yang manual. Oke, segitu saja, pokoknya mantap jiwa, gas. Oke sobat nekat, sekarang ini acaranya kita akan ulik sepedanya Pak Bulldog ya. Hari ini dia bawa sepeda baru, Trek Session tahun berapa nih? 2019 ya. Barusan hari ini turun gunung di Gunung Pinang, mantap jiwa. Kita lihat aja dari handlebarnya dulu. Ini handlebarnya pakai apa nih Pak Bulldog? Race face ya? Ya, race face K3. Pakai race face. Kemudian untuk brake setnya dia pakai Sense. Cassima Flood Fox 200. Ini 40 ya loh stationnya. Kemudian Brake set. Wheelsetnya pakai R10. Rotornya pakai Aztec 203. Oke, kemudian ketok aku tak. Nah,
Oke, kemudian pakai kuil Fox Float ya, pakai kuil nih karena badannya ketut gede ya. Sini kelihatan terus Pak Ketut. Nah, kemudian RD-nya dia pakai sense, jadi grup setnya ini sense semua. Mantap, 10 speed ya Pak Ketut. Oke, 12. 12 speed, kok kecil? Kecil juga, 10 itu. Kecil. Hitung, nggak percaya dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah ya, nggak percaya, kita pandangnya udah tahu nih ya. Ah, ini tahun 2000 berapa Pak Ketut? 19. 2019. Gimana Pak Ketut rasanya naik ini nih? Tadi kita cek di Gunung Pinang SS2. Mungkin karena sebelumnya saya pakai sepeda yang jenisnya enduro ya. Terus saya pindah ke Macam apa? yang untuk downhill. Terasa itu sepeda itu terus dientakkan. Sepeda ini dia tuh sangat support dengan kondisi badan saya yang beratnya 90 kilo. Wah, Ya, apot. Empuk sekali. Nah, dia pakai kuil bukan seperti di Ini bekas atau baru kok masih kinclong begini nih? ini harta karun Pak. Harta karun? Kinclong begini? Barang saya beli bekas tapi saya dapat dari orang yang baru. Ini Bejoku iki. ini hampir gak ada lecet ini. Luar biasa dia dapat Bejoku barang. iki. Harta karun. Belinya jauh. Wah, ini pakai 27,5 ya Pak Ketut ya? Ya, 7,5. 27,5, banyak pakai putih dan Blueberry. Well squable. Tertidan. wah keren ini Pak Ketut nih luar biasa. Group set, brick set, full set. Full set break set. Untuk apa? Macet nih Pak Ketut. Oh, drop set. Drop setnya pakai apa lah? Pakai ini Pak, merahnya Lip. Ki. Ki S. Lip ya. Iya. Untuk apa? Sadelnya pakai Falcon. Ya, Falcon. Oke, apa lagi? Yang belum dicek apa lagi nih? Yang perlu di-upgrade itu udah skill pengendaranya. Oke, itu saja ya. Ini sepedanya Pak Bulldog. Oke, kali ini saya akan mereview sepeda tumpangan saya. Stok lawas tapi ini enak sekali. Rasanya mabur-mabur guys. Pada saat pump, top sekali. Pokoknya ternyata tambah Yahoo nih sepedanya. Check this out. Kira-kira begitu ya. Pokoknya top. Ya apa? Masa ngesot mlaku nih. Baru berapa kali? Baru 5 kali udah ngesot ya. Repot iki.